Question is, a 15 kg slender rod AB is 1.5 meter long and is pivoted about a point O, which is 0.3 meter from end B. The other end is pressed against a spring of constant K is equal to 300 kN per meter until the spring is compressed 25 mm. The rod is then in a horizontal position. If the rod is released from this position, determine its angular velocity and the reaction at pivot O as the rod passes through a vertical position. भनेको एउटा रड छ AB जसको मास कति छ 15 kg छ एन्ड लेन्थ भनेको कति छ 1.5 मिटर छ एन्ड यो इन B बाट 0.3 मिटर यता आएर यो O भन्ने पोइन्टमा यसलाई पिभट गरिएको छ एन्ड इन्ड A जुन छ त्यो चाहिँ स्प्रिङसँग एट्याच छ र स्प्रिङको कन्स्टेन्ट कति दिएको छ 300 किलोन्युटन पर मिटर दिएको छ and we have to find the angular velocity and the reaction at pivot O as the rod passes through a vertical position. भनेको यो रड चाहिँ जब यो भर्टिकल पोजिसनमा जान्छ त्यस बेलामा चाहिँ हामीले के एंगुलर भेलोसिटी एन्ड दी रिएक्सन एट पिभट यो ओ मा यो पिभटमा रिएक्सन फाइन्ड गर्नु छ सो फर्स्टमा फिगर ड्रा गरौँ सो यो भयो यसको इनिशियल पोजिसन स्प्रिङ छ दिस इज A and this is B. Let's say this is position 1 and यो पिभट भएको पोइन्ट O. नाउ पोजिसन 2 भनेको के छ अब यो भर्टिकल पोजिसनमा छ ओके यो डिस्टेन्स भनेको छ 0.3 मिटर छ एन्ड यो भनेको सेन्टर अफ ग्राभिटी भयो G भनौँ यसलाई सो G यहाँ शिफ्ट भयो एन्ड यो भनेको कति भयो 0 मिटर भनेको यही ओबी नै यहाँ शिफ्ट भएको हो एन्ड अब यो ओ पोइन्टदेखि G सम्मको हाइट कति हुन्छ सो यो टोटल भनेको कति छ 1.5 मिटर छ सो यसको सेन्टर अफ ग्राभिटी भनेको कति हुन्छ 0.75 मा हुन्छ सो यो OG भनेको कति हुन्छ यो भनेको 0.3 छ सो 0.75 माइनस 0.3 भनेको कति भयो 0.45 भयो सो यो भनेको 0.45 मिटर भन्छ OG भनेको एट पोजिसन 1 दी काइनेटिक एनर्जी T1 is equal to 0 हुन्छ र पोटेन्शियल एनर्जी V1 is given by V plus Vg. Potential energy due to elongation and potential energy due to height. So 1/2 k x square plus Vg भनेको के हुन्छ 0. सो यो भनेको 1/2 इन्टु के भनेको दिएको छ 300 किलोन्युटन पर मिटर सो 300 × 10⁻³ इन्टु x भनेको कति दिएको छ 25 mm सो 25 × 10⁻³ होल स्क्वायर सो यो भनेको 93.75 जूल हुन्छ नाउ अब एट पोजिसन 2 हेरौँ एट पोजिसन 2 काइनेटिक एनर्जी T2 is given by 1/2 mv square plus 1/2 I omega square and this is 1/2 m and we know b भनेको के हुन्छ r omega हुन्छ सो r omega
square plus 1 by 2. In case of rod, moment of inertia is given by 1 by 12 ml square. So this is 1 by 2, m is 15 and r भनेको कति छ 0.75 छ। यो ओ देखि माथि सेन्टर जी सम्म। सो यो भनेको 0.45 ओमेगा स्क्वायर प्लस 1 by 2 into 1 by 12 into m भनेको 15 छ एन्ड l भनेको 1.5 स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर। सो यहाँबाट 0.45 स्क्वायर into 15 divided by 2, this is 1.51875 omega square plus this is 15 divided by 2 divided by 12 into 1.5 square. So यो हुन्छ 1.40625 omega square plus 1.51875. So यो भनेको 2.925 omega square भयो। Now potential energy V2 is given by V plus Vg. So यो केसमा V भनेको 0 छ। सो 0 प्लस Vg भनेको कति हुन्छ mgh। सो m भनेको 15 into 9.81 into 8 भनेको छ h भनेको छ 0.45 छ। सो यो भनेको 15 into 9.81 into 0.45 यो भनेको 66.2175 जूल आयो। सो यति आइसकेपछि नाउ युजिङ अ conservation of energy we get T1 plus V1 is equal to T2 plus V2. so this implies T1 भनेको 0 छ plus V1 भनेको छ 93.75 छ इक्वल टु T2 भनेको हामीले निकालेका छौं 2.92 ओमेगा स्क्वायर प्लस V2 भनेको हामीले 66.2175 निकालेको छ। so this implies 2.92 omega square is equal to 93.75 minus 66.2175. so this implies omega is equal to 93.75 minus 66.2175 divided by 2.92 under root answer. so omega भनेको कति आयो 3.0706 रेड पर सेकेन्ड आयो। यो नै हाम्रो फर्स्ट एन्सर हो। सो यति निकालिसकेपछि अब हामीले के फाइन्ड गरेको छ रिएक्सन एट पिभट ओ एज द रड पासेस थ्रु द भर्टिकल पोजिसन। भनेपछि हामीले यो ओ मा आउने रिएक्सन फाइन्ड गर्नु छ। सो फर्स्टमा सिम्पली फिगर ड्रा गरौँ। रफली भयो यो ओ हो एन्ड यो जी हो र यो दुई बिटको हाइट भनेको 0.45 मिटर छ। ओके नाउ शोइङ दी एक्सटर्नल फोर्स लेट्स से दिस इज ओ। सो यहाँ एउटा आरवाई र आरएक्स रिएक्सन फोर्स आउँछ। यो पोइन्ट जी भयो भने वेट भनेको डाउनवर्ड लाग्छ एन्ड यो डिस्टेन्स भनेको छ 0.75 मिटर छ। Now we know from D'Alembert's principle the system of the external forces is equal to or equivalent to the system of effective force. So this is the external force and now showing the effective force. So this is O and this is G, this is I alpha and this is MAT and this is MAN, the normal component of force. I alpha is clockwise cause कि यो फिक्स पोइन्टबाट
यो रड एबी यसरी रोटेट गरेको, सो यो भनेको के भयो, क्लकवाइज भयो। सो आई अल्फाको डिरेक्सन क्लकवाइज भयो। So from D'Alembert principle we can say the system of external force is equivalent to the system of effective force. That means taking clockwise as a positive, summation MO is equivalent to summation MO effective. This is moment of the forces about O in case of external and in case of effective is equal. So this implies zero moment in case of external, and in case of the effective I alpha plus MAT into R, which is equal to 0.45. So this implies 0 is equal to I alpha plus M, and we know AT is given by R alpha, so this is R square alpha. So this implies 0 is equal to I plus MR square alpha. Since I plus MR square is not equal to 0, so this implies alpha is equal to 0. Now summation fx left to right as a positive is equal to summation f of x effective. So in this case Rx is equal to MAT. So this implies Rx is equal to MAT is R alpha, so this implies Rx is equal to 0. Now summation Fy is equal to summation Fy effective, taking upward as a positive. Ry minus W is equal to MAN, so this implies minus MAN, Ry is equal to W minus MAN. So W is 15 into 9.81 minus M is 15 into AN is given by R omega square. So R is 0.45 into omega is 3.07 square. So this implies Ry is equal to 15.9. So this gonna be 83.53 Newton. So the reaction at the O is given by under root Rx square plus Ry square. So this is under root 0 square plus 83.53 square. So this is 83.53 Newton. So this is the required answer for this question.